Ate. Hi. Nasa MOA na kami. Diba ang daming food? Dali. Nandun sila, Daddy. Daddy. Sana si ate? Diretso na sila ate, tsaka si Daddy. Dali na, andun na sila ate, oh. Nice. Ate, yun na si ate, oh. Oh. Oh, up. Ano yan? Up na. Andun na si ate. Si ate. Ice, ate. Hi. Doon, punta kay Daddy. Hanapin natin, hanap. Oo, hanap. Halika. Halika na. Halika na. Sa guard. Ate. Ate. Dito sa bag. Nice. Nice. Oh. Yeah. Wow. Wow. Ay. Tayo sa dagat. Ay, Sans. Ice. Ice. Yung dagat po yung dagat. Ice. May aso. Wow. Hi, Ice. Ice, come here. Si Aisa.
Oops, careful. Come here. Uy. Mami, sayo na ako. Sasayaw ka? Yes, sasayo ako. Ate, wow. Ha? Wow. Wow, ganda. May water. May pa-water. May pa-water. Ooh. Woo. Ice. Wow, split si Ice, oh. Ayaw mag-ano. Lika. Saan ka po'y pupunta? Ice! Careful, oops. Wow. Hi. Hi, Ice. Ate. Kinat mo? Ano sinabi? Ice. Ice. Play kayo ni ate, dali. Bully mo si ate. Eh, ano yan? Oh, yung si daddy. Eh. Dito lang ba yung kanina? Saka yung... Sans, ang ganda sans. Wow, ito yung very sweet. Hi. Tambay tayo dun, sans. Ma. Oh. Ha? Saan? Doon? Hi! Hi!